Molo, let's talk about offering assistance and expressing thanks. Offering assistance, and we ask someone, can I be of assistance? Ndinganceda. Ndinganceda. Can I help you? Ndingakunceda. Ndingakunceda. How can I help you? Ndingakunceda njani? Ndingakunceda njani? What can I do for you? Ndingakwenzela ntoni? Ndingakwenzela ntoni? Expressing thanks for the assistance. Thank you for your time. Enkosi ngexesha lakho. Enkosi ngexesha lakho. Thank you for coming. Enkosi ngokuza. Enkosi ngokuza. Thank you for the money. Enkosi ngemali. Enkosi ngemali. Thank you for the help or assistance. Enkosi ngoncedo. Enkosi ngoncedo. Thank you for your help or assistance. Enkosi ngoncedo lwakho. Enkosi ngoncedo lwakho. Thank you for the gift. Enkosi ngesipho. Enkosi ngesipho. Thank you for listening. Enkosi ngokumamela. Enkosi ngokumamela. Thank you. Enkosi. Enkosi. Thank you very much. Enkosi kakhulu. Enkosi kakhulu. I am grateful. Ndiyabulela. Ndiyabulela. You have been a great help to me. Undincedile. Undincedile.
and then a response from the person who's helped you. You're welcome. Wamkelekile. Wamkelekile. And that concludes this video. Inkosi.